Mau upgrade memori handphone tapi takut gagal, takut handphone kamu mati total, dan rugi bandar. Risiko upgrade memori itu emang besar. Salah pilih tempat, handphone kamu bisa jadi bangkai. Uang melayang, data hilang, handphone rusak. Tapi itu dulu. Sekarang ada Cash Corner dengan jaminan gila. Khusus upgrade memori handphone, kalau ada kegagalan servis di tempat kami kasih kamu handphone baru. Bukan diperbaiki, tapi diganti baru. Nggak ada tempat servis lain yang berani kasih jaminan kayak gini. Jangan ambil resiko. Upgrade memori aman sekarang di Cash Corner. Mau upgrade aman? Langsung aja chat untuk info lebih lanjut.